Inkoyinkayi insimbi yesixhenxe olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eOakland Park eGauteng nazo eziphambili. People of South Africa, we are tabling the 2026 local government election manifesto as a 5-year commitment to build people's municipality that will deliver economic freedom in our lifetime. Umsitho wokuphehlelela komkhulu wezithembiso zonyulo we-EFF obubanjelwe eLimpopo uzibona kukhuphiswano lwenzima kunye nombutho we-ANC wephondo ngelixa kundandi inqwelontaka etyabekwe imibala ye-ANC phezu kwebala laseThohoyandou. He made sure that whether it was singing, whether it was speaking, whether it was inspiring the youth, whether it was acting, he did it to the fullest extent. Ubekwe ikhaya lokugqibela kumandla kaSesilicon ePulukwane eLimpopo umdlalo weqonga nomabona kude uSiphutla Siborhodi nosoleke ngolwesithathu weveki ephelileyo. Kwezemidlalo itumente yamazwe aseAfrika yamanini weAFCON iqala ngokusesikweni ngomso. Inzwi khwelo lityala nto zakuthi sondelana ityaba ngiteketeke imbizi yalenhlwa iyelali xa inje molweni ekhaya. Umsitho wokuphehlelela komkhulu wezithembiso zonyulo we-EFF obanjelwe eLimpopo uzibone kukhuphiswano lwenzima kunye ne-ANC yephondo. Inqwelontaka etyabekwe ngemibala ye-ANC bindanda phezu kwebala lemidlalo laseThohoyandou ngelixa i-ANC ibambe ingxikele endibano yephondo kufuphi. Nangona kunjalo i-EFF khange ibonise kuqhokreka amadolo kukunyolwa kwayo kulo mbutho ongameleyo kweli phondo. I-EFF ithelekele ngobuningi babo eLimpopo ukuze bezozwa iyona-ke umqulu waleli qembu lolo khetho bohulumeni basekhaya, kodwa bayithole sebehlangana nendiza enophephela emhlani efake imfanekiso ye-ANC ibheka ukuthi kwenzakalani eThohoyandou Stadium. I-ANC ibambe yayo-ke irali yesifundazwe eMakwarela. Phansi ngehelicopter ye-ANC, phansi amandla. Ebheka-ke ngeyithinta-ke ingqalazinda zabantu abaningi zaseNingizimu Afrika kumasipala, uMalema uthi omasipala kumele benikwe imali. We want more money for local government because it is local government that deals directly with our people. uMalema uphinde wancoma labo-ke abaseyikhundleni abaqhamuka kwi-EFF komasipala abaseGoli, ise-Eastern Cape, ise-Western Cape kanye naKwaZulu Natal, kakhulukazi laba ababhekele ingqalazinda yilona ophethe izimali eGauteng nalaba-ke ababheke ezempilo eTshwane kanye naseGoli. The EFF has worked very hard. The EFF in Ekurhuleni has made sure that it gives our people dignified sanitation and water. The EFF stabilized the finances of Ekurhuleni. Once they removed our MMC in Ekurhuleni, the finances of Ekurhuleni collapsed. uMalema uthi akusoze kwaba khona inkululeko eNingizimu Afrika uma omasipala bengakwazi ukuhlinzeka abantu ngengqalazinda. People of South Africa, we are tabling the 2026 local government election manifesto as a 5-year commitment to build people's municipality that will deliver economic freedom in our lifetime. Umholi we-EFF uJulius Malema usanqinqa abantu baseNingizimu Afrika ukuthi baphume ngobuningi babo ngeyi-4 zakaNovemba bazovotela iqembu lakho, eqiniseka ukuthi lithembisa ukuthi leli qembu lizoxazulula iy'nkinga zamanzi, uklina indawo lapho kuhlala abantu ekuhlaleni, nanokuthi-ke indle ingaginqiki nje emgaqweni, namathuba omsebenzi-ke azotholakala kwintsha. Ngingusamkela Maseko wezindaba ze-SABC, ngibika ngiseThohoyandou. Libekwe kumandla kaSesilicon ePulukwane eLimpopo igqala lomdlalo weqonga nomabona kude uSiphutla Siborhodi. Usutywe ligongqongqo likaqubule egqitha ukufa ngolwesithathu weveki ephelileyo zingxaki zesifo seswekile. Umakhwekhwetha womdlali weqonga uSiphutla Siborhodi okhanyise amaqonga ahlukeneyo ngomtha wetalente echukumise uMbono Mxesibe ungcwatyiwe eSilicon Cemetery ePolokwane eLimpopo.
Noxa nje eligcisa linqamlise izizwe ngezizwe kwincindi yentsebenzo nzima intshisakalo kanye nobuqala balo lichazwe ngamanye amagcisa abahlobo kanye nosapho njengabe liyigusha ukuthobeka lingethina kanye ukwenza ixesha losapho logama belivame ukuba maxhapheshu ngumsebenzi. I stand here today with a heart full of gratitude and grief, thanking God for an incredible blessing of giving you to me. The love we shared was so deep that standard words cannot contain it. From the moment God's love brought our paths together, my life was forever changed. I accept your passing as God's will, holding on to the unwavering promise that our love will continue forever. Kwintaphane yamawonga kaSibuhodi wathi wajize ngembasa zeSAFTA ngokubalasela njengomdlali uKenneth Mashaba kwiGenerations ngo-2010 kanti nango-2020 wethulelwa umnqwazi kubuntshatsheli njengoMoses kwiThe Republic. Kambeke abagudle namaxa naye bakhankanye igalelo lakhe elimandla ekuqaqambiseni isizukulwane esizayo. The way in which he lived his life, with absolute exuberance. He made sure he fulfilled every single mandate given to him by his Creator. He made sure that whether it was singing, whether it was speaking, whether it was inspiring the youth, whether it was acting, he did it to the fullest extent. Kananjalo kuhlatywe ikhwelo lokuba kuqokelelwane okwenyandenye eliqilima ukuzinzisa iziseko zemo efanelekileyo yokusebenza kumathuba wecandelo lobugcisa. Ukanti ke ekuweni kwalo mthi mkhulu kwiminyaka engama-63 kumemelelwe ixabiso lamagcisa emalihlonitshwe ngamagunya nanjengoko ezinkwenkwezi eziqaqambisa ubuchule nobungqondi besizwe ezizweni. Kusenjalo usapho abahlobo kunye nabaxhasi bebhola ekhatywayo bahlangene eStellenbosch ukunika imbeko yokugqibela kuJaideen Adams. Inkumbulo ezishiyile kunye nolonwabo luzise kwizigidi zabantu kwakunye nokuzingce benako ngelixa emele iqela lakhe kunye nelizwe lakhe azinakulibaleka. wabo kunye nokuthi indlela enhle kuJaideen Adams nobengumdlalo obalaseleyo bafana bafana kunye neMamelodi Sundowns ubuzinyathwe ezizigidi namhlanje eStellenbosch. Ukubhubha kwakhe ngequbuliso kuyilahleko enkulu kusapho lwakhe, kubahlobo, kubalandeli bebhola ekhatywayo nakwabe bedlala nabo. Abantu abaninzi baphupha ngokubona iintandane zabo zabadlali. Kodwa mna nonkosikazi sibe nenyweba yokuzikhulisela eyethu imbalasane yebhola ekhatywayo. It was a player with a big potential. Again, as I said, too young, too soon. We lose him. Uhambo lukaJaideen kwibhola ekhatywayo beluneempawu zokuzinikela, ukunyamezela kunye nesiphiwo esibalaseleyo. Ebengumthombo wenkuthazo kubadlali bebhola baselula kwidolophu yaseStellenbosch. Today is a very sad day. A sad day for South Africa, particularly more sad day for the local people. Ngaphandle kwesakhono sakhe sebhola ekhatywayo, uJaideen uya kukhunjulwa ngobubele bakhe nangentlonipho beyibonisa kumalungu eqela lakhe, kubaqeqeshi, kubachasi nkqu nakubalandeli. He made the people of Stellenbosch, the people of Cape Town, the people of Western Cape, the people of South Africa very, very proud. And it's a very emotional day for everybody. Umsebenzi kaJaideen Adams awusenakulibaleka, ilifa lishiyayo lelokugqwesa, ukunyamezela kunye nethemba. Lento indoda ihlakule ithi yakudinwa iqwa igaba layo igoduke. Ubukela indaba kwijelo le-SABC1 yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Kanti xa ubukela sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe umsitho wokuphehlelelwa komqulu wezithembiso zonyulo we-EFF obanjelwe eLimpopo uzibone kukhuphiswano olunzima kunye ne-ANC yephondo. Inqwelontaka etyabekwe ngemibala ye-ANC bindanda phezu kwebala lemidlalo laseThohoyandou ngelixa i-ANC ibambe ingcikele endibani yephondo kufuphi. Nangona kunjalo i-EFF khange ibonise kukhokeka amadolo
ukunyolwa kwayo ngulombutho ongameleyo kweliphondo. iRise Mzansi neGood ibhengeze ilungu lekomiti kasodolophu kwimiba yezoqoqosho eTshwane uSarah Mabotsa njengomgqatswa kwesobusodolophu eTshwane abaza kukhondoza ngaye lamaqela omabini kunyulo lomasipala ngoNovemba. uSarah Mabotsa ungena ngokusesikweni kugqatso lobusodolophu nanjengoko ifutho lonyulo lomasipala livakala. Uthe akakulungelanga nje ukukhokela ikomkhulu lolawulo loMzantsi Afrika koko ufuna ukuzijula ijacu ekuzinziseni ezezimali zaseTshwane, ukuqaqambisa ugqithiso lwenkonzo yaye avule amathuba emisebenzi angama-80,000. We want to make sure that Tshwane keeps on working. We want to make sure that the jobs and working economy is here in Tshwane. We want a safer city. We want housing and special justice. uMabotsa wanyulwa ngo-2021 njengoceba weqela leGood eTshwane. Kuthe ngo-2024 phansi kolawulo lwembumba yemibutho phansi kosodolophu uGqirha Nasiphi Moyo wachongwa njengelungu lekomiti yobusodolophu kwicandelo lophuhliso loqoqosho nocwangciso lokusingqongileyo. Kambe ke inkokheli zakhe zithe akanantshisakalo nje yokusebenza nzima koko akabandakanyeki nangechaphaza kubutshijolo bokubela uluntu. You have not heard anyone from the Good Party or Rise being mentioned in that commission. So we don't do the politics of corruption. We want better, qualified leaders to lead this country. Ukanti ke uMabotsa uza kuthwala uxanduva lokuqinisekisa akukho qela lishiyekela ngasemva uzitendalazise njengenomzila wokufunqula utyalo-mali lwaseTshwane ukusukela kwengaphaya nje kwe-1 million rand ukuya kwi-15 billion rand kwiminyaka nje emibini. Lo gama lemibutho iRise Mzansi neGood ibhengeze izicwangciso zobambiswano kugqatso lorhulumente wasekuhlaleni noxa nje ubume beqela ngalinye buza kuqhubeka nokuzimela. Wayisakuba kumseki we-MKP umnumzana Jabulani Khumalo uchaza iqela elitsha lezopolitiko ekulindeleke ukuba lizigqatse kunyulo lomasipala. Umnumzana Khumalo uzimase umsitho wokuphehlelela i-African Renaissance Unity eThekwini apho abongoza amalungu angaxolanga e-MKP achaze lo mbutho ohlaziyiweyo wezopolitiko. i-African Renaissance Unity ngaphambili waphehlelelwa ngo-2018 ukuqaqambisa imfuno zenkokheli zemveli. Inkokheli yalombutho ithi inikwe intsikelelo zinkokheli zomthonyama ukuba ikhokhele umbutho kwindlela esingise kunyulo lomasipala. Indlela entsha leyo mzabalazo yokuthi kube khona ama-political party. Into esifisayo nesicelayo nesinxusayo koza kwethu ukuthi mase bethenjiwe ngevoti abenze sure ukuthi lezo zinto abathe bazokhulula ngazo abantu bayazifeza bayazikhulula abantu. Umsunguli we-MK Party waxothwayo uJabulani Khumalo naye ubonakalise inkxaso kulombutho. Sithi kubona ndlela enhle sebenzani kahle sizoba nani abalunga ke e-MK Party lawa ahlukumezekile ngendlela uZuma nabantu bakhe benza ngayo sithi abavote ne-ARU kulama local government sibanikeza isibusiso sithi kodwa ngo-2029 siyabuya siyikhaya lethu yomkhonto wesizwe. I-ARU ithiphulo layo lonyulo liza kugxila kubunkokheli obusulungekileyo ukudalwa kwamathuba emisebenzi inkonzo ezingundoqo ukukhubisana nolwaphulo mthetho nobundlobongela. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni imnike imvume uMongameli Cyril Ramaphosa yokuba amise inkqubo yeParlamente yokuvotela ukuba kuzilwe kusenina esihlalweni. Sigqibo eso siphakamisa imibuzo malunga nokwahlukana kwamagunya. uMongameli Ramaphosa befuna le nkqubo imiswe. And second respondents are interdicted from proceeding. Susela ukwiswa kwesigwebo inkundla yomgaqo siseko ngoMeyi iParlamente okoyithe qolo izama ukuphumeza esisigwebo. Kodwa ngenxa yesigwebo senkundla ephakamileyo sakutshanje umsebenzi wekomiti ejongene nokuguzula kukamongameli usamisiwe ngxi isithuba esingangenyanga ezintathu. Eziphendulela amaqela ezopolitiko athe esisigwebo senkundla siphazamisana namagunya eParlamente ukanti neengcali ziphefumle ngalo. So the process of the judiciary
with relation to the executive, the court case of September, but also the relation with the legislator, which we have seen in terms of the Constitutional Court telling the legislator to continue with their investigation. So in that sense, I believe we may see new lines in terms of these underlying relationships. Well, I think, separation of powers is not a clearly delineated line. In fact, those very parties that are complaining now were the ones that went to the Constitutional Court to say that Parliament's rules were unconstitutional. So you can't have it both ways. So I don't think that the judiciary or the courts are going overboard in terms of how they interpret the Constitution and how they protect the culture of human rights. What is also expected is that the parties or political parties who approach the court may approach the Supreme Court of Appeal or the Constitutional Court, because the decision of the Western Cape High Court tramples on the decision of the Constitutional Court, which said then the impeachment committee must continue. Ejongene nokuguzulwa kukamongameli kwisikhundla sakhe kulindeleke ukuba idibane kwakhona ngolwesithathu, nalapho kulindeleke ukuba iqukumbele imiqathango yokusebenza kwayo kutyunjwe noza kukhokhela ubungqina. Inkulu baphathisi yakwaZulu Natal umnumzana Thamsanqa Ntuli lumkise ngelithi ukuba imigqaliselo yokhuseleko yelizwe iyafeda oko kuyakuthetha ukuba soze eli laphumelela ukulwa ulwaphulo mthetho linobundlobongela. Umnumzana Ntuli bethetha ne-SABC kumsithi omkhulu wenhlambululo kwihostele ibuya futhi eKatlehong kwimpuma yeGauteng. Bekuphume nesinedolo namhlanje hostel ibuya futhi eKatlehong ekuruleni njengoba ikhulu zombuso evela kwaZulu Natal eGauteng amakhosi induna kanye nabasendlunkulu bebezokhuza igameko zokuqothana ngenhlamvu. Njengoba lapha abantu basuka endaweni zasemakhaya ikakhulu basuka endaweni yase KZN bafikileke babike emakhosini cha asihleli kahle la eGoli nozakwethu laba esisuka nabo kwaZulu Natal uzani emakhosini zosicazulula nizosilamula kulenkinga esibhekene nayo. Lando zithi kumqoko ukuthi nendlunkulu kaZulu noZulu wonkana ungenelele ikhani izoncipha igameko zodlame emahostela. Ukuthi babakhumbuze ukuthi cha silapha bafuthu sihlangane siyisizwe sisodwa sizozamela izingane ukudla asingabulalani ayihlale phansi bamba umthetho. Owengamele zokubusa ngokubambisana kanye nezomdaba esifundazweni eGauteng uthi kumqoka ukuthi lezi zifundazwe zombili zisebenzisane ukuze kulethe uzinzo kuphele nezimpi. We work very closely with the people in the hostels and we believe that we will be able to make sure that we deliver services and also make sure that there's peace, the social cohesion in the hostels. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uThami Ntuli uthi induna amakhosi kanye nezinhlaka zokuphepha kumele ibambisane ukuze kuliwe nalesihlava. Eqinisweni amakhosi wona ahamba phambili njengoba uhulumeni siseka wona njengoba kukhona nabatwana abamelele indlula mithi ingoba sonke sibambisane ngoba sinenkolelo phela ukuthi sonke siphethwa amakhosi phambi kwendawo zasemakhosi kufanele izwi lamakhosi lihlonishwe nokubambisana nawo nje kusemqwa kakhulu kuthina njengohulumeni. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisebuya futhi ehostela ekuruleni. Njengoko eli lisajongene nokuba abafundi baka grade 4 bengakwazi ukufunda baqonde intsingiselo, iphulo loluntu eliphekayo nelifundisa eMdantsane eMpuma Koloni iLiruna Ribathu Group linathemba lokuza notshintsho ukunceda umyingo we-81% yabafundi baka grade 4 bangakwazi ukufunda beqonda. Silungele nantoni na? Sihlale silungile nantoni na? Umsunguli weLiruna Ribathu Reading Club wabona ingxaki ekhulayo yokunqongophala kwezakhono zokufunda yayinkuthazo yokuthatha inyathelo. Wasekela eli qela ukuze ancede abantwana baphuhlise uthando lokufunda, ebonelela ngendawo ekhuselekileyo apho banophucula khona izakhono zabo. Ke ndandibona indlela imeko emaxongo ngayo apho abantwana bengakwazi ukufunda for meaning
Sathi ke negqiza enisebenzisana nalo ukuba masincedisane nabafundisi ntsapho kuba bona bagxile kakhulu kwi-curriculum. Into yaqala njengesenzo yesolula sobubele ikhule yaba liziko lokunika abantwana ukutya kunye neqela lokufunda elixhasa abantwana abangama-50 abaneminyaka phakathi kwesi-7 ne-13 ubudala. Eli nyathelo landa emva kokuba uLisa Kanyambelu oqeqeshelwa ukuba ngumpheki eqala ukulungiselela abantwana ukutya okushushu ngexesha leeholide zesikolo zikaJuni noJulayi. Liso into yoba sibonile apha ekuhlaleni into yoba baninzi abantwana abangathathi abatsala nzima ne. So sadecide into yoba masiqale le-soup kitchen eyona goal and mission yayo ibizikuba incede at least umntana oyi-1 oba abe nayo into yoba alaletyile ebusuku, angabi nawari okanye angabi naxhala into yoba uzawutya ntoni for isapara. Abafundi bezikolo zamabanga aphakamileyo bazinikela njengabacebisi bokufunda, bancedisa abantwana abancinci ukuba baphucule izakhono zabo zokufunda nokubhala. Sifundela abantwana abancinci, sibafundisa ukufunda incwadi zesiXhosa nesingesi, size sinciphise ii-rates ze-illiteracy apha kwicountry yethu. Abaququzeli bacela inkxaso yoluntu ukuze baqhubeke nelinyathelo baze bafikelele kubantu abaninzi abaswelayo. Kwiindaba ze-SABC, Ndonguntombuzo Bhalintuli eMdantsane. Makube sikubehele.